Maikanem Abilin. Tinapalapas nagbaligid ansong itinwayat da pa nagbomba iti sango ti munisipyo ken iti sango ti mansyon da Senyor Simon. Simmalog damanen manipud iti kuta da tapno kidnapen da kuman ni Doña Anita. Kabayatan na iti panagsubli kuman da Doña Anita iti mansyon da at dalalaki anang sanib kadakwada iti dalan. Ita kagayem at 20 tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Ano dyan, boss? Ada na tama, nakadwala, natumpak. Sige, ang maganyo. Onas, ada na tingin, dagiti kakadwa tayo ang may sa kadwala. Mang Magdo, nataman, ti kadwa tayo. Ada pa'y natiliw da. Pagawaan nyo kiti. Patanda! Pagtulog ka. Ano saan? Matay ka. Sino na siya nagpipinaltok? Medyo aday ito etenda. Iso adi tayo nakita. Nalabit nga da nakalaban dagiti pasurot da Mayor Alban. Kasta nga ta? Mangansong, amuan tayo tinapasamak. Apong, nakatugaw kayo mat di sirok ti dakil akayo ti paraangan. Anya ti bang panunutin nyo dito eh? Ti kabsat mo, apo. Apong, Jak amu itan no ayan ti kabsat mo. Jak pa yan mairupaan no bilang tamakita. Apong, Idaw-dawat ko iti Diyos. Asapay la kumatag kita kay tumutlang. adaman damagag apong. Ibagayo kumatipod no. Anya dayta, apo. Anya timpatay ti inami. Ha, Kaya't kumisalaysay mo kanyak apong. apo. Kaya't kula amamuhan apong. Pinatay da. Ti inayaw. Anya. Pinatay da. Apay apong. Itanyaga po. Pinatay ti taong awanan asi. Ti inayaw. Ngam saan mo nga amuan no asino da. Gaputajak idaam-am mo, apo. Apong. Isalaysay ko kan ka tinapasamak. Ngamsapay ko ma. Talipatang matlaang da ito'y abanag. Tawan di maitulong na kan ka, apo. Sige apong. Isalaysay yu kanyak ti amin. Agpudno ka, lalaki. Tano saan? Ado pa'y arigat tilakaman. Asino ti pangulo yo? Kananya grupo kayo? Agsao ka! Bas! Saan mat nga agpudno? Anya ti aramidan tayo kinkwana? Apay nga inaladag iti kakaduam ni Madam Anita. Anya ti panggap yo? Talaga di ka sumangbat, ha? Kakadwa! Paltugan nyo dahil at tao, no di pa lagpod, no? Saan na kapaltugan? Saan? No di ka lagpod, no? Urayan ni Senyor Simon. Tyson, timang palagpot kan ka. O sino ka, lalaki? Nangipanan na iti kakaduam kan ni Anita. Yak mo. Amang ano kayat mo anadagdag sen pati aramidin di ka sakbay ngagpuno ka. Rebelde kayo kadi. Well, Aniya. kami tirebelde. Kinapan mi ti asawam.
Basta kami tidak kalagatan. Ita, nabagal akong tipon no. Saan ta kumapatayin? Saan? Amom kadi tinangipanan da iti asawak. Wen, amok. Bueno, isurum kada kami. Itamot lang, surutan tayo ina. Sa dinira ito'y ang lugar. Alam ko! Kana, rok-atang dak dito'y! Mariga ka na kon! Oh, hoy! Rok-atang dak dito'y! Hawanan kayo itibayan! Oh, dagiti awanan pa ini. Awan ti magikaskaso kanyak. Oh, ikarigatak ti makarok at dito'y nangirakedan da kanyak. Kasapulan mi titulong mo, Hepe. Inala na iti rebelde ti asawak. Sige, Mayor. Sidadaan kami at tumulong tapagrebengan mi na ita. Agyaman ang Hepe. Itamot lang, agtignay tayon. Tatay ko, ikatan nyo tayong galot nyo itimak. Makapagnakit Diyos ko. Di ka nagreklamo, Pray. Sige, magnaka. Kakatwa! At nagpato! Wait! Alito kayo! Agpapatok na! Kumlip kayo! Kakadwa, diwi palubos ang makadanon da dito'y ayan tayo. Siputan nyo ida. Dirumbang apatiliw tayo kadakwana. Pulis, dagiti kakadwa da. Tinatiliw da kadwami. Isulapin kiti ng isuro dito'y salbag na dyan tao. Day dyan ti kapuso na ako. Salbag kayo! Kakadwa, nagpatog naman. Agsipot kayo ang imbag. Agsinsinyas ni Hepe. Kakadwa! Aparte! Masapol na makamagtayo dagiti tulisan kat maala tayo ni Madam Anita. Kakadwa, di kaya agkaraw itinaglambangan nyo. Saan da tayo ang makita dito'y? Di da mo dito'y ayan tayo. Di kayo natagari. Sir, naitarayin mo tayo. Delikado mo, surutan tayo pa inay daw. Sir, kasanuitan. Amangan no at pagkat ni Madam, masurutan tayo pa ita. Amangan no patayin dan. Sir, kita nga kapay-payan tayo pa inay. Kwarta ti kasapuran na. Katamo, umawag danto kini Senyor Simon. Sige, noon na ito tikunayo. Patyak ba nagasta karami rin na? Kahit di na basta patayan ni Doña Anita. Kakwarta, tiga sa pulanda. Sige, magsubli tayo. Nanggagyo kakadwa. Awan tinaramitan da. Dagiti awan amuna pasurot ni Senyor Simon. Takrot damot gayam. Lando, ano tinamon? Napaya tayo ti kaya tayo maramitin, Ami. Ito niya nita. Ada sa bala grupo ng alakin ko na. Anya? Kasta timbaga tila kaya nakasarita, nakakita iti napasamak. Anya? Asino da? Garmas da ka no. Adda paltog da. Basta. Asino da? Asino dagiti nang italaw kani Doña Anita? Papa, anya ka di daytoy ang mapaspasamak. Apay akas tinter aramiden da kada kayo. Hindi anya aga po. Diyan ka mo iya. Urayan tayo ti banag panang surod dagiti pulis kada pa. At titinulong datap no may subli ni mamam dito mansyon. Amangan mat na da kinadakas siya, Papa. Kadito ti panggapan ng agar aramid iti kastoy. Ibagayo kanyang tipod no, Papa. Sumardeng ka niya. Di mo amuti pagpadam. Apaya di ibaga kanyang tipod no, Papa.
Apay naglibak kayo. Nasaysaya at numaamog tipod no. Iha, ado ti kalaban ko iti politika. Amok, anay tati makagapot. Dayta nga tatipod no, Papa. Sumardang kan. Saan ka makatulong iti kastangar aramidam, Rina? Abong, dadaalan daw ti akalapaw. Wala po. Kapot manubot ka natawan, tinaglabas. Hindi ay aywanan ni Ela da ito'y akalapaw. Napakalaglagi pan na kano, iti day dinanang mo. Ngamgaputa adumutan, tinapaspasamak, iti biyag na. Saan nan anasangsangong asikasuan? Wano, patarimaan na ito'y akalapaw, day di inam. Abong, Daytoy idi akalapaw, ti pagnanawdan niyo. katanya Abong. Apo, dito'y anapasamak, day di apagdan. Abong, nasakit kanyak tinapasamak iti inak. Kat sa pulag dagita at tao. Dagita anang patay iti day di inami. Kat balsag ida. Singirak iday tinangina. Patayak mat ida. Ay saan aapo? Di ka pumatay. Laglagi pong kumaday ta. Di ka pumatay. Dakas day ta, apo. Ngamaan niya ti basol day di inami. Taapay a pinatay da. Apay! Dakas at tao dagijay. Katno ita. Tsaka mo nadadapay abiyag. Iswali pa tamunday ta abanag, apo. Apo. Sige, pumanaw tan dito'y apo. Papantan iti tanong day di inayo. Abong, kaya't ko timang bangon iti kalapaw dito eh. Kukwa day dinanang mi day ti asular. Saan ka di? Wan, apo. Kawid da ka dagiti dadakkel da. No kasta, agpaaramidak iti kalapaw dito eh. Kas kasukat day ta akalapaw day di inami anadadaulan. Kas lakulungan ti manok ti kayarikan na. Apo. Agpaaramidak iti kalapaw dito eh. Senyor, delikado. Nagpilit kami ang manganop kadagiti nang italaw iti asawam. Iso nga urayan tayo langan ti awag da. Pasigurado, kumawag da. Sige. Munay tati ka sa pulat nga ramiden, hepe. Di kagdalag, senyor. Adda kami lapay ti likuran nyo. Agyaman ang hepe. Tilalaki ang kadwa dagiti rebelde, senyor. Anya ti ramiden mi kenkwana. Bayan nyo pa'y lang, Bart. Di apat patayan. Ta isunto na itati mangisuro. Iti paglamlambangan dagiti kakadwana. Matungpal, senyor. Papa, madanagan na kini mama. Saan da na subli ni mama? Kasanon no patayan da. Manungal daw tinapalabas. Saan da patayan ni mamam? Nga manungal daw tinapalabas, papa. Amangan no pinatay dan. Telepono, siya akong timang sumbat, papa. Alban's Residence, hello? Patayan mi ni Doña Anita. Nutigab tong palay ti kayat mi. Da kayo tinang italaw itinak.
Agtungpal kayo iti kayat mi. No diyo kayat apatayan min ni Doña Anita. Anya, dakas kayo at tao! Isabilitinak! Awan basol na kada kayo! Tumngag ka na yung bagi di baga. At agtungpal ka. Talusan. Saan kami abumdeng amang patayakan ko na? Sige, ipagamnon niya ti kayat mo. Dumnaga! Rukatan dak ditoy. Hoy! Umasidag ka kanya! Tatay baga! Kanya ti bagam. Ayan dagiti kakadom. Gawanin bibiyang mo. Kaya't mo ka diti dakkel agatad, itag ko kan ka. Ha? Ngamnaskan arukatan nagdutoy. Ikarik, ikan ka iti dakkel agatad, kat umadayukan ditoy nga ili. Sanda kanton amatonton dagiti kakadwam. Agbiag kan ananam ay. Mayat ka. Agtungpal nga tati lalaki itimbaga ni Doña Anita. Gagayem, di liwan na dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Maikanem Abilin.